Schud! Туғандар тұрдыды, скалат күйі отады, гилен қойқан скалат дейді, тәуірлер бұтауай техника дейді. Бұтарын не күйсе дағын. Өті дамын болды. О, жоғыр жақты. Көрініп бүгін. Бір екі пажарыны тұрады. Гайлер жолы тосып қойған. Елім ұнтып, тамаша құрды. Жеттер, дордойда контейнерлер күйіп жатады. Бояғы қатақ болды, кемінде местан бар, келгілер. Жаман мұл отырды, мұл бұлар атыл отырды. Ютубтан көресің әне. Бұл... Моя прямая трансляция. Это джаман был, да? Качкала, мэр! Качкала, качкала! Натонар! Бай сақтасын. Жунхай гүй ватат, Дордой базары. Наустройкан барын апта ватат. Бүгін 4 август. Саат 8:30 болды кечке. Ауаның барының бұлғап. Алла сақтасын, өрт қырсықтан. Ой, ашымда күйе отыр.